You are watching Miss K Channel. Miss K Channel. I am proud to present to you my Team Qatar. Thank you for being part of the Team Qatar. God bless!